ونعم الكافي الحمد لله. Rukun Islam 5 perkara, bersyahadat, sholat, puasa, tunaikan zakat dan pergi haji, itulah kunci ridha ilahi. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasadanal Kaffi, Wajadanal Kaffi, Ikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal Kaffi, alhamdulillah. Salat itu tiang agama, 5 waktu kewajibannya, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, jangan kita meninggalkannya. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasadanal Kaffi, Wajadanal Kaffi, Ikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal Kaffi, alhamdulillah. Rajin belajar, perbanyak amal, menuntut ilmu wajib hukumnya, jadikan ilmu sebagai bekal, menjalankan perintah agama. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasadanal Kaffi, Wajadanal Kaffi, Ikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal Kaffi, alhamdulillah. Jangan lupa kawan semua, bertakzilah pada orang tua, untuk bahagia di dunia, di akhirat mendapat surga. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasadanal Kaffi, Wajadanal Kaffi, Ikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal Kaffi, alhamdulillah. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasadanal Kaffi, Wajadanal Kaffi, Ikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal Kaffi, alhamdulillah. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasadanal Kaffi, Wajadanal Kaffi, Ikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal Kaffi, alhamdulillah. Rukun Islam 5 perkara, bersyahadat, sholat, puasa, tunaikan zakat dan pergi haji, itulah kunci ridha ilahi. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasadanal Kaffi, Wajadanal Kaffi, Ikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal Kaffi, alhamdulillah. Salat itu tiang agama, 5 waktu kewajibannya, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, jangan kita meninggalkannya. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasadanal Kaffi, Wajadanal Kaffi, Ikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal Kaffi, alhamdulillah. Rajin belajar, perbanyak amal, menuntut ilmu wajib hukumnya, jadikan ilmu sebagai bekal, menjalankan perintah agama. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasadanal
Hidup bahagia di dunia, di akhirat mendapat surga. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasdanal Kaffi, Wajadal Kaffi, Bikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal Kaffi, alhamdulillah. Allahul Kaffi, Robbunal Kaffi, Qasdanal Kaffi, Wajadal Kaffi, Bikuli Kaffi, Kafanal Kaffi, wa ni'mal